жетісу құрылыс техникалық колледжінің студенттері наша құрылыққа жол жоқ атты челленджі талдықорған сервис және жаңа технологиялар атты колледжінен қабыл алдық. Әлемді жаулаған наша құрлық күл әлемге тарауда. Наша құрлық бұл адамзат баласының денсаулығымен елімізге үлкен қауіп төндіреді. Есірткі қармағына бір іленген соң торға түскен балықтай қанша бұлданғанымен қайтып құтылу екі талай. Нашақорлық қоғам дерті. Нашақорлықпен күресуге жалғыз адамның шамасы келмейді. Бұл жерде заң сақшылары, нарколог мамандар, ата-аналар және сіздер мен біздер күресеміз. Жас жеткіншек, сіз өзіңізді өзіңіз құрметтеуіңіз керек. Бойыңыздағы бар жақсы қасиеттеріңізді бағалай біліңіз. Зиянды заттар, ішімдік, шылым шегу, есірткі қолданудан аулақ болайық. Денсаулығыңыз мықты болсын, спортпен айналысыңыз. Сіз елімізге керексіз. Өйткені сіздер тәуелсіздік еліміздің болашағысыздар. Достар, нашақорлыққа күрес жүргізу оның алдын алу біздің қолымызда. Себебі біздер жаңа дәуір елімізді сақтайтын жігерлі, мықты, денсаулығы зор ұрпақ жалғастыратын қазақ елінің салауатты ұрпағымыз. Біз жетісу құрылыс техникалық колледжінің студенттері нашақорлыққа жол жоқ атты челленджін Талдықорған индустриялық колледжіне жолдаймыз.